Ia ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Dou vata tiko mai na yakavi vinaka edaidai, yakavi ni siga Vukelulu, ka 12 ni siga ni Okotova, 2016. Vakavinavinakataki tiko na bula, na kena iTaukei. Vakavinavinakataki tale ga na veiqaravi nei Nimilote, nei Saratabua sa mai cava. Sa mai tamani saka na veiqaravi, noda gauna ni veitalanoa ka veitokoni kina na Fijian Holdings Unit Trust. Karua, sa vavei? Warai, au vaqara dua na vanua meu vakatubu ilavo kina. Qai ki na Fijian Holdings Unit Trust. E totoka ni da tauyavu ga na 50 na uniti, ka lailai na kena isau. Ena qai vakatuburi na maketi ni voli sea, na maketi ni buli yaya, maketi ni vakau itukutuku kei na vica tale. Ia cava au na taura lesu? E saumi vakatolu na tuba ena veiyabaki. O rawa ni digitaka me vakasucutaki tale se saumi vei iko. Veitaratara sara mai ki na 9991718 se na 3317152. Fijian Holdings Unit Trust, na digidigi naba dua ni vakatubu ilavo. Io, vakavinavinakataki tiko na veitokoni Fijian Holdings Unit Trust. Ratou vulagi tiko ena bogi nikua na isoqosoqo vakatokai na FLMMA, ia. Ratou na dui vakamacalataki iratou na veisoqosoqo eratou matataka mai, Ratu Meli Namorolevu, o Peter Rokobiau mai na tabana ni teitei, Alumeci Nakeke, dou sa bula vinaka na veiwekani. Bula vinaka tau, Alumeci. Naka, ni sa bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na bogi nikua, na veiyasai Viti, ka vakatalega kina na vei kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani. Naka, ni sa bula vinaka na lewe ni noda vanua lomani o Viti, ni vakarorogo tiko mai na noda veikorokoro kei na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina, rogoca tiko na voqa ni veiyanuyanu ena yakavi edaidai. Na yacaqu ga o Ratu Meli Namorolevu. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Rewasau, ena tikina vakaturaga o Bobucu, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Vinaka, au sa vakabula tiko ena 14 na yasana ni noda vanua vakaturaga o Viti, 1193 na kena koro. Ena ni veitalanoa edaidai, au sa vakavinavinaka vakalevu ena valeniwalesi ena kena vakadeitaki tiko na parokaramu vinaka oqo ena yakavi ni siga edaidai. Ka keitou na mai veitalanoa tiko kina ena vuku saka ni dua na tabana keitou matataka tiko mai, ka keitou na veitalanoa tiko kina me baleta tiko na noda iyaubula, na iTaukei se o keda na kai Viti, ka vakatokai tiko na Waka Tu Fiji, koya na kena isoqosoqo me vakadeitaka tiko yani o Radini Walesi ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka, na Waka Tu, na cava? Vinaka, na Waka Tu, vaka eda kila vinaka qo na vosa vakaiTaukei. Au kila ni levu vei keda e kila na kena ibalebale, vei keda eda sega ni kila na kena ibalebale, se eda se qai rogoca beka vakadua. Na Waka Tu, da kila vinaka e dua na vosa e kau mai na vunikau, ni dua na vunikau e bula tiko. Na kena waka tu, sa i koya na wakana, koya balavu duadua, ka koya taura tiko na vunikau oqori na kena bula. Koya sega ni kila ni lako mai na cagi se cava e yaco mai. E tudei tiko na vunikau ya, baleta ni tiko na wakana levu oqo, ko na, se na waka tu, koya e taura tiko na vunikau oqo. Vei keda tale ga na iTaukei, e vosa tale ga oqo e dua na vosa e vakaibalebale. E vosa bibi vei so vei keda. Kila vei keda na waka tu, e vei keda, e kena ibalebale vei keda na noda vanua. Se na vanua eda, kila na vanua eda lako mai kina. E rawa ni na vanua o kila, na ka o kilai tani kina. Na kemu icavuti beka. Ia na veika kece e okati tiko ena vosa oqo na waka tu. Ka vakatalega kina na vanua, noda vanua. Kena ibalebale ni noda vanua e okati kece kina na veika kece e tu ena loma ni vanua, ka bau kina o keda tale ga na tamata. Vinaka, kena ibalebale ya na noqu kau, noqu manumanu. Ka kece ya ologi ena vosa qoka na waka tu. Pita? Vinaka. Ia, me baleta saka tiko na waka tu qo na vosa tudei. vosa matua, vosa vaviti, na waka tu ya, ni bula tiko se ni tudei tiko, e sega ni tu i loma ni macawa. E tiko ena dela ni qele. E vakataudeitaki koya tiko ena qele. Ia, ni da raica tiko na kena vakasama titobu me vakamacala tiko mai kina o Alimeci, e ka bibi, ka bibi tiko me da raica vakayalomatua na waka tu ya me tudei, ena tudei tiko ena dela ni qele, se na dela beka ni vanua, se na dela beka ni noda qele vakayavusa, vakamataqali, se vakayasana beka. Meu tukuna na kena veivakadeitaki. Na qele ga, na noda qele se na iyau qele ni noda vanua vakaturaga ena sega ni rawa ni qai levu. Ena dua toka ga. E rawa ga ni totolo na kena lailai sobu mai na veika e yaco a voliti keda. Ka ka bibi ni da via vakadeitaka tiko na vosa levu oqo, na waka tu, ka vakadeitaki tiko ena isoqosoqo tiko, ka raica tiko na veika lelevu baleta na noda vanua kei na veika eda dau vakamareqeta. O koya oqo ena bula tiko ena qele. Ka ka bibi me da maroroya vakavinaka, me da vakadeitaka na veika lelevu eda kilai tani kina, ka me maroroi keda tiko o keda eda bula tiko edaidai, ka vakabibi o keda eda bula, o ira era bula saka tiko ena gauna mai muri, se o ira noda kawa ena siga ni mataka. Vinaka ni da vakasamataka na waka tu, e? Kei na kena toso mai na veivakatorocaketaki, a caka na bisinisi, e? Da raica mada qori na yasayasa qo kei Raiwaqa, ra musu na veidogo me caka kina na veivakatorocaketaki, na veivale lelevu. Kena ya mai Nausori, da siro sobu yani i Koronivia. Sa ko na vanua da dau lolobo tu i kea, sa vica vata na taqa qele sa taqa i kea me yaco me dua na vanua ni bisinisi. Ia, na waka tu qoka, a cava dau via vunautaka tiko ni sa caka mai na bisinisi, ra musu na kau, na noda ikanakana, sa cava e bibi, bibi vei keda na ilavo, e bibi na nona bula e dua na tamata ena kena vinakati me da taqoqo vinaka tiko na noda kau, na kabula, na ka da kilai kina, na noqu kau, e? Na noqu ikanakana qo, na veika au kilai kina, na noqu ika. Se cava? Vinaka, e dua na taro vinaka. Taro vinaka, me baleta tiko na noda vanua. Ena veika lelevu sa yaco tiko, na bula ni veivakatorocaketaki, koya qori ena toso vata tiko na noda bula. Ni sa da lelevu mai, ena qaravi tiko vakalevu na veivakatorocaketaki, ena vinakati me levu na gaunisala. Levu na vanua me na tarai kina na veivale. Levu tale na vanua ena qaravi kina na veivakatorocaketaki. Ia, na ka bibi ka via vakadeitaka tiko mai na isoqosoqo ni, se na vanua keitou mai vosa tiko kina na ulutaga, na waka tu. Na ka bibi me da raica vakayalomatua. Da vakavinavinaka vakalevu vua na matanitu ena gauna edaidai. Ni vakadeitaka tiko mai na ituvatuva, era curuma tiko mai na veika lelevu qo e vakatabakidua tiko ga ena nodra vakasalataki na lewe ni vanua. Na maroroi ni nodra iyaubula. Na kena curu tiko mai na tabacakacaka ni veikau me vakadrokadrokataka na noda vanua. Ena toso tiko beka na veivakatorocaketaki eso, ia, e raica tiko na matanitu ka ra curuma tiko mai na veisoqosoqo ka da tiko edaidai, ka vakabibi na waka tu ka keitou mai vosa tiko edaidai. Me laurai vakayalomatua. Laurai vakavinaka. Baleta na noda qele ena sega ni levu. Ena sega ni rawa ni qai tubu tale beka. Se cava beka na kena itukutukuni. Sa ka bibi ga ka via raica tiko na waka tu. Ka keitou mai vosa tiko kina edaidai ena kena isoqosoqo, e levu na veitamana era lako mai kina. Me da raica na waka tu ni bula, ni noda bula ena veigauna. Na ka e baleti keda, na ka eda vakamareqeta, me da raica vakayalomatua. Da raica vakayalomatua, da vakadeitaka na veika lelevu e tiko, meu vakaraitaka tale ga edaidai. Koya qori e raica tiko yani na matanitu. Ka ka bibi me da raica toka vakavinaka, da veitalanoataka vakavinaka, me rawa ni taudei tiko kina na noda bula. Vakabibi keda da tiko ena gauna edaidai, ka da rai sara tiko vei ira na noda kawa bula ena siga ni mataka. Vinaka tu Meli, talanoa mada. Vakaevei na kena sa vakanadaku na cava Winston, e? Bau tarai na nomudou koro, nomudou yasana? Vinaka vakalevu. Kila ni noqu koro, dua vei ira na koro e tarai koya vakalevu na cava Winston, na Red Zone. Vakacacani tale ga kina na neitou iyaubula. Na iyaubula, ko na ka ko keitou vunautaka tiko qo me vinakati me maroroi. Na veikau, na vale, tara vakabibi na cava, Winston. Na ulutaga qo na wakatu, keitou marautaka vakalevu na wekamu mai cake. Weka mai cake. Baleta ni na dina ni sa tara tiko kina so na veivakatorocaketaki. Io, na ka ko vinakati me tiko vua na dua na tiki ni vanua vakatokai me dua na iyaubula, e tiko mai cake, baleta na vanua tiko na cloud forest. Koya keitou bau rarawa sara toka vakalevu na gauna sa tara yani kina na cava, Winston, na neitou dela ni vanua. Vakarusai na veika bula tu na dela ni vanua na loma ni gauna oqo sa qai tekivu me bulabula cake tale mai. Vakila tale ga na lewe ni vanua ena gauna oqo na leqa ni veika me bula kina na vuvale. Uasivi mada ga na vale, maroroi kina na, keimami sa vaqaqara na lewe ni vanua. Na bera tiko ni na veivuke ni matanitu, se berabera tiko ni vakalailai. Keimami qai vaqaqara kau e musu me rawa ni tara toka kina so na vale me keimami tiko kina. Ia sa dua na vaqaqara vinaka baleta ni dua na vakacaca levu sa vakayacora na cava, Winston, vei keimami. Kena ibalebale na veikau lelevu, veikau loko tu mai loma ni colo ya ra babale. Io, ra babale eso. Baleta na cava, Winston, tara yani na veidelana. Ra babale, ra yaco sara ga yani na koro, na veidelana, tara yani na vanua o Monasavu, siro sobu yani na yasayasa Vatavu. Cava na ivurevure ni ilavo mai kea? Na yaqona? Na yaqona, na dalo. Ia, gauna qo? Na gauna qo sa tekivu tale tu na volivolitaki. Sa tekivu me sa tatamusuki tale tu na lewe ni vanua na veika eso. Drokadroka tale mai na, drokadroka tale mai na ka, sa toso tale na teitei, sa toso tale na cavu yaqona, na volitaki yaqona i Tavua, na lori ni dalo sa gole yani ga na veimacawa. Sa tekivu me tatamusuki tale na lewe ni vanua, sa bulabula tale mai na dela ni vanua. Vinaka, e veibolei na ka ni kaya baleta ni levu na vanua tu na qele. Era qai kaya tiko ni sa sega na kakana, dravudravua na kakana. Baleta beka na cava? Duidui na qele se e cava e vu mai va na, so na iulubale vaya e dau soli. Me vaka ni sotavi na vakacaca, vakacaca ni na ivurevure ni bula ni matavuvale. Ia, na gunu yalo ena kena sagai me vakacokotaki tale, ni sa tekivu kana tale na veika ni tea. Na, e sega ni duidui na qele. Ni veibolei mada, ni veibolei, baleta ni keda na iTaukei dau tiko na ka e vakaraitaki me rawa ni tukuni yalotaka, me rawa ni uqeta tale e dua na yalo. Ni talanoataki tu ga vaqo, o, qori ga na italanoa wale ga, se macala e dina se sega. E de vakadinadina bula ni ka, au a sotava, au sasaga, dina ni bera yani na veivuke ni matanitu, qo na ka sa rawa tu. Sega ni duidui na qele, na wekaqu. Na veika ga dodonu meda cakava na lewe ni vanua ni sa tarai keda yani na dua na cava, Winston, na lewa na Kalou vei keda. O keda na noda itavi ga meda rokova tiko na lewa na Kalou. Da rokova tiko, da cakacaka tiko. Sa so levu vei keda sa vanamata ga vakadua na veivuke ni matanitu. Da sa, gauna sa tarai keda kina na cava, Winston, so sa vanamata vakadua, sa waraka tu ga na ka vakarautaka na matanitu. Baleta me kauta lesu mai na vakanananu qo ni wakatu. Ni qai yaco mai dua na ka, e sa dei tu na wakamu, baleta ni o kila ni na rawa ni saqata na cagilaba se cava e lako mai, e sa tu na ka o vakadeitaki kina. Na noda dela ni vanua, meda, na veika ga meda teivaka. Da teivaka na veika taucoko, kua ni da vakasikinataka. Na cava e tiko so na draki, na cagilaba, e tiko so na noda teitei, so na veika e vakacacana, so na ka sega ni rawa ni vakacacana. Vaka na dalitana, na kumala. Ko sega ni rawa ni vakacacana. Na dalitana, vei tale ke sa yali tani na vu ni dalitana, ko tu loma ni qele qori, vinaka tu. Kena ibalebale, ni da sa teitei, na veika kece ga meda teivaka ena dua na vanua. Na teitei sa cakava tu na gauna oqo, era kauta mai na vulagi. Eda sa tea ga vakadua na loga ni dalo, tea ga vakadua na loga ni yaqona, mai tu yani. Ira na kai Idia era vaka tu ya. Tea ga vakadua na loga ni veidovu levu, tea vakadua na veitavioka me kana tu ira ko mai musuka na dovu ya. Na teitei na noda qase e liu, era tea taucoko na dua na ka ena loma ni dua ga na nona loga ni teitei. Tavioka, dalo, dalo ni tana, kumala, ka taucoko, baleta na cava? E vavarau tiko ena vuku ni nona lewa na Kalou ni na vakarau yaco mai. Ena ka dou sa vakayacora tiko mai Rosau. Vinaka. Pita, ni o kemudou dau tabana ni veikau na dua na milioni na kau, vakaevei sa na kena mai yaco qo na cava, Winston? Era babale se ra duri vinaka tu eso? Vinaka, dua na taro vinaka ni taroga saka tiko ni Valesi. Na itavi tiko ni tabana caka ni veikau, au kila ni keirau a vosa tiko kina kei noqu itokani ena macawa rua sa oti. Na nona itavi me raica na kena vakadrokadrokataki tiko na noda vanua. Sa kila vinaka na cagilaba qo e lako tiko ga mai ena veiyabaki. Sa baci tekivu, rau tekivu qo na Noveba me yacova yani na vula o Epereli. Ia, me baleta na ituvatuva ni tabana caka ni veikau, e sega ni soreva, e curuma tiko mai na ituvatuva levu ni matanitu ka coka donu toka na wakatu me ra dei toka kina na noda bula. Ni veivakatorocaketaki, ni teitei beka kei na veika lelevu ena qarava me baleta tiko na noda bula ni veisiga. Ena yabaki qo e taketi tiko na tabana cakacaka ni veikau ena teivaki ni 500 na hectare. Kena ibalebale na veikau, kena ibalebale na viavia 140 vakacaca na udolu na itenikau na teivaki. Qo ena curuma yani vakabibi na vanua era vakaleqai ena cagilaba mai koro, se bera ni tarai koro tiko yani ena gauna qo, kei na veiyanuyanu e Lomaiviti tale eso, vakakina mai Vanuabalavu, ka ra tuvatuvaka tiko kina na tabana cakacaka ni veikau me na curumi yani me teisosomitaki na veikau. Kevaka vosa tiko kina na wekaqu mai Naireosau, na vanua eratou tiko kina, me da kila vakavinaka, koya e sucu tiko mai kina e tolu na uciwai lelevu ena noda vanua, na Sigatoka, vakakina na Wainibuka, qo era ka lelevu tu. Vakakina na gone batabata qo. Vakakina na Ba. Kevaka ena sega ni laurai vakavinaka, koya qo e ivurevure tiko ni noda bula ena veisiga. Na veika lelevu, na kena vakacokotaki na veikau. Taura mada mai Tomanivi, mai na veivanua tale eso ka ra sucu tiko mai kina na wai lelevu qo. Itavi dei tiko ni tabacakacaka ni veikau me vaka o ni taro tiko mai kina. Raici na kena taqomaki ka vakadeitaki na kena tuvani na veiporokaramu eso me ra vakadrokadrokataki tale kina na noda dela ni vanua, me rawa ni rawa kina na wakatu ni noda bula, me da kukube dei tale tiko kina ena noda bula tiko keda ena gauna oqo, ka rai tiko yani na matanitu ena rai levu ena bula ka tiko mai muri me baleti ira na noda ka bula kei na noda vanua lomani o Viti. Vinaka, vakaevei na bitu? Se vakabulabulataki tiko ga na kena tei, na vu ni noqu taro e vaqo, e. Baleta ni lelevu se ra waraka tu ga na yaya mai na vei hardware. I liu da dau raica ni da gole na koro vakaviti, e tali na bitu me lalaga ni vale. Gauna qo sa ka dredre me da raica. Se vakaevei mai Rewasau, se tiko vei kemudou ya? Tumeci? Se valailai. Na gauna se so na vale vakacana cava o Winston na vale bitu. E lalaga bitu. E so floor bitu. Kena varada na bitu, e. Tali tale ga na bitu, na yacana tu na saitaka. Yacana tu vaka na bobo. Ia na gauna qo ni sa yaco na cagilaba, sa meda saga meda gole tani mai na vale laca. E vaka vei au ena vinaka cake meda lesu tale na bitu se vakaevei? Ni da vakayagataka na veika bula sara ga e tu ena noda dela ni vanua. Waraka toka na kena qai yaco yani na yaya. Ena lesu tale na wakatu ena noda tea, lesu tale na veika vaya, e? Na veika ra bula kina na tukada baleta na ka ni veivakatorocaketaki sa qai mai qo. Keda sa guilecava na bitu, tu sa guilecava na gasau, ni lelevu na noda veivale na veikoro, da raica ni lalaga era gasau se vakaevei Pita. Keda meti levu dau vakasara levu na koro e vaya na. Dua na itukutuku vinaka qori, dua na itukutuku dei meda vakadeitaka. Levu sa da dau vakararavi tu ga ena ka baleta na era voli beka mai na ilavo. Ka tu volekati keda ga qori na noda veibitu. E rawa ni da vakayagataka, e rawarawa. Eda sa kena dau tu mai, eda sa kena dau tu mai ena, sa vaka e tabatamatataki mai. Na noda dau talia na bitu, ka da cakava meda rawata kina na noda bula, vaka kina na noda veivalevale. Ia, na tabacakacaka ni veikau, nona porokaramu e tiko me baleta na vakatorocaketaki ni kena vakatetei tiko na teivaki ni bitu. E curu tiko yani na kena porokaramu se vakalako tiko na kena vakadidike, ka sa curu tiko yani vakamalua ena dua na noda veiloma ni vanua. Ena gauna sara ga edaidai, e levu sara na ka lelevu e rawa ni caka kina, taiyaya, vakakina na kakana, kei na veika tale eso. Ena laurai vakavinaka na veimataqali bitu. Me da kila vakavinaka e drau vakacaca na mataqali bitu e tiko na noda vuravura. Ena dau laurai sara vakavinaka na bitu, me kau mai, me ra veiraurau vata na ka eda vakayagataka ena noda vanua. Kakua ni kau mai eso na veika tale beka ni bitu qai lako mai, qai ra mai vakaleqa. Ka ra vaka tale tu beka e dua na, vaka beka na pasi era ni da tukuna tiko ena gauna edaidai, e? Sa tubu ga vakaveitalia. Ena qarauni vakavinaka me rawa ni vakadeitaki kina, vakabibi tiko na waka tu ni noda bula. Me kakua ni oti lai vakaleqai keda tale na gauna mai muri, me da tudei vakavinaka, me rawa ni da rawata vakavinaka tiko kina na veika e rawa ni da rawata ena noda veikorokoro, noda veimatavuvale beka, kei na veika eda bula kina ena veisiga. Vinaka, baleta ni na gauna vakacuru kina na agriculture show qo kei na Dome. Vakayagataki na bitu ena kena tei kina na kakana, io, kakana draudrau. Baleta ni vakaraitaka tiko na qele ena sega ni lesu tale me na vakalevutaki se toso, e? Sa vakayagataki gona kina eso na ka vaya me sosomi ni qele. Rawa ga ni otea ga e yasa ni vale. Lelevu vei keda kaya, oi, sega tu na noqu qele e yasa ni vale. Rawa ni vakayagataki eso na ka vaya me rawa kina na teitei, bula kina na vuvale, e maroroi tale ga kina na ilavo se vakaevei. Na kena mai Revesau, dou talanoa mada na veika dou sa vakayacora tiko na gauna oqo, na kena cava, teivaki tale na veikau dina, ka na vesi, na cava so, se dou sa teitei wale ga baleta na yaqona ga na kakana me laukana. Se sa bau veisau na rai ena noda teitei, me sa kua ni ka ga o kana kina, me sa vakabisinisi tale ga. Se vakaevei na kena ilakolako ni tou lesu tale tiko vua na waka tu qo? Me, na koro. Sa tiko na ituvatuva vei iratou na, a tiko na neitou kerekere vei iratou na tabana ni kau, me na teivaki tale ga na kau mai na koro. Baleta ni keitou veiwavoki tiko na cakavuli ni Conservation International. E vakabulai vakalevu tiko ni levu na vanua sa valalai, vakabibi mai cake. Na vanua takete tiko kina na share ena gauna oqo me na vanua maroroi, na vanua vakatominivi. Sa qai levu na vanua sa lala tiko mai kina na kau dina, kau dina vakaitaukei. Na tiko na dela na tominivi, qai tiko na veimataqali turaga ra veisemati kea. Caka na vuli wavoki me maroroi na dela ni vanua ya. Kua ni yali na veika bula dina. Kilai tani kina na kawa iTaukei, tu mai Tomanivi na gauna oqo. Tomanivi raraba. Wili kina, vica na tikina mai na yasana o Ra, na tikina na Bobuco. Wili tale saka tikina, dua na tikina mai na yasana o Ba. Via maroroi na vanua ya me kua ni yali vakadua na kau ya. Na kau dina vakaitaukei sa yali tiko na gauna oqo. Sa tiko na ituvatuva, au sa sasaga tale tiko ga vei iratou na CI, vei iratou na Conservation International. Keirau mai teivaki so na kau dina vakaitaukei, vakabibi na koka. Kau na koka, e? Kau na koka, na kau bulabula duadua, kilai tu. E rawa ni sa keitou sa veitaratara tiko, o ratou sa caka vuli mai cake o ratou na tabacakacaka ni veikau. Sa gole yani o ratou na, ratou vakailavotaka na youth, na Ministry of Youth. Sa mai neitou kerekere ke rawa ni teivaki tale so na kau dina vakaitaukei me rawa ni vakabulabulataka tale na dela ni vanua ka vakasumitaka tale me kua ni yawa na kena lai vaqarai tale na kau, toso voleka, baleta me baleti ira na kawa mai muri. Baleta na gauna oqo mai cake, tamata sa toso ga na teitei, sa via totara ga na vanua bula. Sa mani tiko na ituvatuva me teivaki tale yani na vanua koya sa vakalailai ya me rawa ni vakasumitaka tale na veika sa yali, me rawa ni kua ni malumalumu se kua ni yali vakarawarawa na noda waka tu. Vinaka, dua tale na iulubale kei na kena vaqo ni sa rui yawa na dei teitei gaunisala. Mai na koro, na iteitei vica vata na maile mo taubeletaka qai yaco i kea ni sa na gauna me sa ia kina na tatamusuki. E dua tale tu ga na iulubale dau tiko vei keda na iTaukei. Vei Pita. Vinaka, dua na itukutuku dina qori, na dau vakaulubale. Au via tara tiko ga me vakadua vata tiko na, au via vakadeitaka tiko na itukutuku tukuna tiko na wekaqu mai Rasawe. Na veitalanoa oqo e sega ni ka wale ga e baleta e Tomanivi, e vaka tale beka kina e so na veivanua era taqomaka. Qo e baleti Viti raraba. Me baleta tiko na program ni teivaki ni veikau. Sega ni ratou teitei wale ga na CI, se na Conservation International. E levu tale. O keda mada ga vata kei keda e bulabulai kemuni tiko na tabacakacaka ni veikau ena yakavi sara ni siga nidai. Kevaka o ni vinakata me teivaki na nomuni vanua, sega ni dua na kena. E soli wale na kena itenikau e soli wale. Era lako mai na kena vakailesilesi ni lai raica vata na vanua. Laurai na ka e dodonu me qaravi se technical support beka na kena vosa vakaperitania. Ni cakacaka vata na veikau ya e sega ni mai nona tale beka e dua. Se me keitou kauta lesu tale beka mai na tabana ni veikau. Na veikau ya e nomuni sara, vei kemuni kei vei kemuni. Koya e sa veigauna taucoko ga e tukuna tiko ena tabana ni veikau. Tu tale beka e so na veikau tale e so na yasi, kei na veikau tale e so e dodonu me da vakanuitaka. Ia tadola tu na tabana ni veikau ena gauna sara ga nidai. Ia, sa na gauna na kena vaqo, keda ia tu ga na teitei vakaveitalia, e? Tabana ni teitei. Kena vaqo na qele na mai vakadikevi tale, e ganita na kau ya se sega. E vakaevei ya? Donu vinaka. Qori e curuma tiko mai na kena qaravi tiko. Kena ibalebale sa na caka na vakadidike. Lako i liu qori e kena vosa beka vakaperitania SOP. Ena kena ka dau cakavi na ituvatuva, e tauri na kena mape ni vanua. Laurai ira sainitaki mai. Laurai na mataqali qele kei na veikau vinaka e bula kina. Viavia vaka tiko ya na kena ituvatuva. Me matata vakavinaka. Ka vakaitukutukutaki vakavinaka sara tu. Kena itukutuku, vaka kina na mataqali, ira saka tiko na lewena. Me rawa ni vakadeitaka vakavinaka tiko, me taucoko kina na veika dodonu e dodonu me teivaki. Kevaka e dodonu me teivaki kina na veika e mera kania tiko na loma ni vica na yabaki. Teivaki kina. Ka qai ra digia beka so na vanua sa ra vanua sigasiga. Ena kena vosa vakaperitania degraded forest area. Koya. Koya sa qai teivaki me vakacokotaki tale. Me baleta tiko ga na nodra bula ena veisiga ni dai kei na veisiga na siga ni madrai. Vinaka. Ni bula vinaka, na Domo ni Vanua. Io, mataqali. Ia, bula vinaka, bula vinaka, vei kemudou na wekaqu mai Nasalia. Drau bula, drau bula mataqali. Au vakabula tiko vei iratou na nodatou vulagi. Drau sa bula vinaka mai na tabacakacaka ni veikau. Ni bula vinaka, ni bula vinaka saka. Ni bula vinaka. E dua ga na vakatataro. Ko na itukutuku ko taro tiko ga vua na itukutuku ni vakaraitaka tiko. Na kena sa tekivu me yali tiko yani vakamalua na veikau dina. Na taro oqo, o ni vakamacalataka tiko baleta na ulunivanua oqo Tomanivi kei na ira veimataqali ko ra veiyalayala kina. Ia na taro au vinakata tiko mo taroga oqo, e vakacava na nomudou dau solia na laiseni ni takau vei ira na dau takau? Sega beka ni tu vei ira, se tu vei ira na mataqali i kau ko e dodonu mo ni vakatabuya me kakua ni ra dau vakacacana. Se me vaka na kau ko ni vakaraitaka toka oqori ni kau na koka e kau bulabula. Ke ko na mataqali kau vaya era sega ni gusu me ra kau na hardware. E sa ta na gauna ni sa loloma ni veikau na vanua dou sa solia ira kena laiseni me sa musu. Sa donumaki ira na veikau oqo, era sa na vakacacani ga. E vakacava na lawa ni takau ni tabacakacaka ni veikau ni soli e dua na laiseni? Tiko beka e dua na ka vaqo vei koya e musuka na veikau me rawa ni vakaisosomitaka tale na veika e vakacacana? Vinaka. Vinaka vakalevu na kauwaitaka na iyaubula. Vinaka vakalevu na noda dau raica tiko na veika e baleta na noda vanua. Ia na tabacakacaka ni veikau e tu vakarau. Vei kemuni na sa musuki oti na nomuni veikau. Me tei sosomitaka tale vakabibi na veikau. Na veiveikau ko era sa ra sega beka ena vanua e qaravi kina na musukau. Kena ikarua, na musukau ena gauna edaidai sa sega ni vaka tu na musukau e dau qaravi tu i liu, i mada. Na musukau oqo era sa qaravi sara tu ga e musukau vakaivakarau, e. Laurai vakavinaka na vanua e musuki, laurai vakavinaka na veikau me vakadavori, se na vanua e davo kina na gaunisala. Ena veika e baleta na veikau ka taura beka, na kau beka ni vanua ya. Na kena dina kei na kena dei toka ga vei ira na itaukei ni veikau, e. Na kena musuki dua na veikau e vakatau tiko mai vua na itaukei ni yaubula se na itaukei ni veikau. Ia dou raici sara vakavinaka, raici vakavinaka na veika e dodonu me musu. Kevaka e sa mani musuki oti, e tu tale ga na galala, e rawa ni vakacokotaki tale me tevaki lesu tale. Sega ni dua na ka e saumi kina. Gadrevi wale ga na nodratou vakaio mai na itaukei ni qele beka e musuki se itaukei ni yaubula. Via vakatoka ya. Vinaka vakalevu. Kei Ratu, se ko na kau qo, ko ni musuka tiko, ko era kau me ra dau vakabulabulataka na qele, ko dau tiko vei ira qo na koka, e. E bucina tale ga na tabacakacaka ni veikau na itei ni kau qo. E vaka kina kemuni, e bucina tiko na tabacakacaka ni veikau. Oi. E sa vinaka sara vakalevu. Vavi, na ota sa na qai mai Nasalia. Sega, sega, baleta tou vakakataka tiko ni, au dau vakamuria tiko na vanua era dau cakacaka kina, o ira vakabibi tiko vei ira na noda qo na vasu, ko ra dau vakamisini lelevu na ka ni takau. Vanua ra sa dau vakacakacakataka kina, vanua me ra dau vakavodo kina. Au sara vakalailai, au dau raica niu tu vakalailai na tabacakacaka ni kau. Sa dau dua na vakacakacaka levu e dau vakayacora na vanua era dau caka kau kina. Ya ko na vu ni noqu taro tiko yani. Vinaka sara vakalevu na isau ni taro. Malaka, malaka. Ia, ni bula vinaka na dabe ni vanua. Isa, ni bula vinaka Luisa. Ni bula, ni bula. Au vakabula tale ga vei iratou na nodatou vulagi na yakavi nikua. Vica ga na ka au gadreva meu na vakaraitaka na veitalanoa na yakavi nikua. Vinaka. Matai, kau vakalevu tiko na yaca ni soqosoqo eratou vakayagataka tiko na wekadatou na Wakatu. Kevaka eda na vakasamataka na vosa oqo na Wakatu, koya e silo sara ga i boto ni qele i ra. Ia ni rogoca sara tiko na nodratou ivakamacala, o ratou dabe toka ga i dela ni qele. Kena ibalebale, ke rawa ni ratou na vakasamataka vakavinaka na vakasama ni Wakatu, ni vakaveiwekanitaki vata kei na noda bula na iTaukei. Na veika eda taukena, na veika eda vakamadara, vakamareqeta. Ya na veika me na vakasamataki vakavinaka ena vuku ni Wakatu. Kena baleta e levu na ka e tu ena boto ni sauloa, au sega ni rogoca me ratou vakamacalataka tiko na wekada. Kena ikarua, au kerekere kiratou saka tiko na nodatou vulagi. Au raica tiko, au rogoca saka tiko na nodratou ivakamacala. Ratou sa lai tara sara tiko na iotioti ni gauna. Taro saka oqo. E tiko saka beka e dua na ituvatuva me ratou na caka vuli kina se ratou caka awareness ena veitikina se na veikoro, ena vuku ni tuvatuva eratou cakava. Baleta da kila e levu na noda wekada na iTaukei, era na rogoca na veika e vakamacalataki tiko, ena sega ni matata tiko vei ira. Ia na kerekere bibi gole tiko yani Ba. Au sa vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi eratou qarava tiko na wekadatou. Au kerea me vosoti kevaka ena sega ni veidonui na ivakamacala au solia yani kei na nodratou vakanananu. Ia sa noqu masu me na vakalougatataki kemudou vata na Kalou ena vuku ni nomudou veiqaravi. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ni bula vinaka, na dabe ni vanua. Bula vinaka, marama. Ni bula, ni bula mada. Bula vinaka na vulagi. Bula vinaka, bula vinaka. Vakavinavinaka vakalevu na nomudou tukutuku rogorogo vinaka. Baleta tiko ga na matai, o na kau qo na bitu, e. Na raica na kena levu na gauna e vakasabusabutaki. Ia, e qai raica ni dua na kau qo. Noda sa na vakawaletaka. Naka. Ia, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba. Ni bula vinaka, na dabe ni vanua. Io, Luisa, vinaka vakalevu sara na veiqaravi, vakabula vei na vulagi toka ena yakavi nikua. Baleta na taba ni kau, e. Vinaka, ni bula, ni bula. Cava na nodratou rai ena sisi ni qele ena veiuciwai kece e Viti na gauna oqo? Sa au sarava tiko qo mai Ba mada ga, na sisi ni qele. Sa dua na ka na uciwai ko Ba. Sa rabailevu sara ga. Cava na nodratou rai, e sa bau dua na veivosaki na veitabana kece ena kena laurai ni wali ni leqa se na kau cava e rawa ni teivaki ena bati ni uciwai me tarova na sisi ni qele. Vinaka vakalevu sara. Dua mada na nodra vakamacala. Tuvatuva cava sa qaravi tiko na gauna oqo? Baleta na veiuciwai lelevu sa sisi tiko oqo. Vakabibi e Labasa tale se vei na vanua. Tabana ni matanitu, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka Parama, e bera ni saumi mada, da rogoca mada na wekadatou qo. Ni bula vinaka. Bula. Vinaka. O, Au kerea me vakalailai nomuni retio. Kerea la ni dua na ka au sa cudru vakalevu tiko vei keitou, ko na pasimu. Sa vakakeimami teitei, sa vakaosota vakaca na vanua. E tiri macala ena oti vakacava. Au kerei iratou la na Vola ni Dokai me rawa ni ratou vakamacala vakadonui, me rawa ni vakarusai vakacava na ka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na taro, Peter. Rawa ni kawaboko vei o Vunipati. Vinaka, sa vakavinavinaka vakalevu na taro. Dua na taro oqo keitou dau diva tiko ena gauna oqo me keitou sauma. Baleta dau levu na gauna keitou dau, kena ivosavosa beka vaka, keitou dau samuraki kina ena valeniwalesi. Keitou tarogi na African tulips se na pasimi beka, ka da dau tukuna ena noda veiyasa ni koro se noda veivanua. Au via vakaraitaka tiko ena yakavi ni siga edaidai, na African tulips qo se na pasi, e sa laurai tiko qo na kena, na vanua me vakayagataki kina. Me vakayagataki me ivurevure ni kaukauwa. Na yacana tiko beka na biomass. Me buli, ka qai vakamai, ka qai kauta cake na, me vaka tu ga qori na boiler lelevu era tu qori. Me oti qori qai vakadeitaka na kaukauwa, vakaliliga yani vei na rem ni livaliva ko ra tu qori, me ivurevure ni kaukauwa. Me yacova mai na gauna oqo, kevaka ni gole mai na Yasavara, ni na raica tiko mai na bou, e tiko tatara tiko kina e dua na vale levu, na iqaqi qo na ni ka qo. Era vakadeitaki kina na veika eso, me vaka na Gliricidia, se na bai ni cagi. Ko qo e dua na ivurevure ni lavo levu, ka vakanamata tiko kina na noda vanua ena gauna edaidai, ka vakaitavi tiko kina na dua na kabani, na Gimco beka, io, donu tiko. Ena lako mai ena matanitu o Korea, ka rau cakacaka vata tiko na noda vanua. Ka au via vakaraitaka ga edaidai, kevaka e levu tiko nomuni veipasi, ni yalovinaka ni maroroya toka beka vakavinaka. De dua ena yaco yani vei kemuni na bisinisi qo, me voli vei kemuni na nomuni veikau. Vei kemuni beka na cata tiko, de dua na gauna ni toro toka vakamalua, ko ni veivalataka. E rua tale ga na kena vanua sa laurai tiko qori mai Naqali, Naitasiri, na veiverua tiko i kea na kena vale ni qaqi lelevu, me vakadeitaka na veika lelevu ka vakabibi na curuma tiko mai na pasi se na African tulips me vaka ko ni vakaraitaka tiko mai. Ya na imatai ni taro au na via sauma, na kena ikarua, vua na wekaqu koya e vosa tiko mai Ba. Au vakavinavinaka vakalevu ni o ni kauwaitaka tiko vakalevu na nomuni vanua. Na nodatou uciwai levu Ba, e vica na ka lelevu e yaco tiko kina, ka dodonu meda yadrava tu, me tiko mada ga na noda itavi o keda na itaukei ni yaubula. Na iteitei era cocoba sara ga e bati ni uciwai. Na CVR era lako yani ena veigauna, vakabibi na dovu kei na veivukivuki tale ni teitei eda qarava tiko. Koya era curuma tiko vakalelevu ka vakavuna tiko na sisi ni qele. Ia, e sa cakacaka tiko yani na tabacakacaka ni veikau, na veitabana tale ni matanitu eso, ka wadrava cake tiko ni porokaramu levu tiko na nodatou uciwai levu, na uciwai mai Ba. Ena dela ni veidovu e sa na dua, e tiko kina na Reforest Fiji, ka tomana tiko mai na SPC, se vakadeitaka tiko mai na kena ituvatuva na SPC. Ko qori era na curuma taucoko me sagai me teivaki na veiyasa ni uciwai. Vakabibi na yasana o Ba, ka ra curu tiko mai na uciwai o Ba kei na kena veibasoga lalai, ka ra babasika cake tiko ena loma ni veidovudovu, na cane belt, ka na curu tale tiko ga ena tabacakacaka ni veikau. Au sa kerekere vei kemudou na veikorokoro beka dou kauwai tiko, e tu ga qori na valenivolavola ni tabacakacaka ni veikau, dou volavola ga mai vaviti. Dou vakadeitaka sa na curu sara tiko yani ena tabacakacaka ni veikau. Kemuni na itaukei ni yaubula, na matanitu e vakararavi tiko vei kemuni meda cakacaka vata me rawa ni qaravi kina na itavi vinaka me vaka ni cauraka tiko mai qori. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataki tiko na veitokoni ni Fijian Holdings Unit Trust ena gauna ni veitalanoa ena bogi edaidai. Sa vo tale ga qo ke 20 na miniti me 8 na kaloko. Ia, ni bula vinaka, na domo ni vanua. Hello. Ni bula. Hello. Ia, ni sa bula vinaka. Dua na vanua, e? Ia, ia, ni dua mada. Ia, au dua na ka via vakaraitaka na sega beka ni salavata na veika sa vakamacalataka na tabana ni kau. Baleta raica tu na kena ta na kau. Na kena soli na laiseni vei ira na dautakau, na nodra vakacacana na kau, e sega tale ni salamuria na kau vakacacana ya na tabana ni kau. Bera ni dua na royalty e lako kina vei ira na taukei ni kau, e biu sara tu ga ta lavaki vakacacana na kau. Sega mada niu raica vakadua na vuna e ta kina na kau me muria na tabana teitei, ni lako na complain e ratou vakawaletaka. Kena levu. Vinaka vakalevu na taro, vakavinavinaka vakalevu. Au sa kerekere ke rawa ni vakaraitaka mada ga mai na vanua e caka tiko kina na musu kau ni raica tiko qori. Ke rawa ni dua na ka e rawa ni caka kina vakatotolo, vinaka. Vinaka, na daba ni vanua, ni bula vinaka. Io, mataqali. Vinaka. E dua tale na taro vei rau na nodatou vulagi. Mai. E dua na koronivuli ni vuli taiyaya ni tabacakacaka ni veikau e tiko sobu qori na iKaciwa. Io, na koronivuli qo dau sega soti sara ni kilai sara tiko vakalevu na taiyaya. E sega beka ni tiko e dua na ka me baleta na tabacakacaka ni veikau, kevaka e so vei ira na itaukei ni qele e levu tu vei ira na nodra veikau. E rawa ni cakava e dua na ituvatuva na tabacakacaka ni veikau me ra kau yani na nodra gone, ra lai vakavulici kea, ra rawata mai na ivola ni taiyaya koya tiko vua na nodratou koronivuli ya na kena ivola. Qai vakasukai lesu tale mai o gone, ratou qai muri koya beka mai ke rawa ni dua na veivuke ni ka ni misini taiyaya se cava me rawa ni mai musuka ga na nodratou kau, cakacakataka ga vakataki koya na nodratou veikau me rawa ni taiyaya kina se cava rawa ni cakava. Ga na taro vei rau na nodratou baleta na nodratou koronivuli ko tiko sobu tiko ya i Nasinu. Vinaka, vinaka Tubuikilara. Au vakasamataka ni so na gone mai Naimasimasi era mai vuli kina na vuli, na koronivuli qoka. Sauma mai na mataqali na nodra ivodovodo, sauma lesu tale kedra kakana me rawa ni ra mai vuli ena koronivuli qo na kena ni caka na takau, vakauasivi keitou mai Vugalei na mahogany, e? Ia. Vinaka, dua na taro vinaka qori, vinaka vakalevu na kauwai me baleta tiko na nodra vuli na noda isolisoli. Vei kemuni na drau taro saka tiko mai, e dola tu na koronivuli. Kerei wale ga ke dua na, ni volavola mai. Ni vola wale ga mai na nomuni vinakata, so ni taleitaka na nomuni gone, na vanua e yaco kina na nodra vuli. Me laurai wale ga vakavinaka, ka tu vua yani na kena ituvatuva. Ka vakadavora na koronivuli me rawa ni qaravi kina vuli. Sa lelevu, sa dua na ka na gone mai yanuyanu sara, mai na veiyasai Viti, ka ra lako mai me ra mai vuli kea. Tadola tale tu ga vei kemuni, kemuni ni taro saka tiko mai. Vinaka vakalevu, drau. Vinaka, dua na koronivuli vinaka ya, baleta ni da lai volia yani vale tale ena veisitoa lelevu, sa dua na ka na kena isau. Ia na kena e ta mai kea e rauti keda vakavinaka na iTaukei, rauti keda vakavinaka na nodatou ivakatawa ni taga. Ni mai volitaki tale ena veisitoa lelevu qoka, sa vakarua, vakatolutaki tale na kedra isau. Dua na vinaka qori, e Tai, sa ka bibi ga me da vakadeitaka vakavinaka na noda ituvatuva. Kevaka e vinakati me ra mai vuli, se ra vinakata me ra, kevaka e levu sara tiko na ilavo, me dua levu tiko na iyaubula tiko, me varoti na Maiti Mart kevaka rawa ni ra volia. E tiko yani na matanitu, na tabacakacaka ni veikau me veivakasalataki, vavulica. Vavulica na tamata, se o ira beka na cauravou, o ira na turaga, me ra lai qarava na cakacaka vinaka oqo. Baleta ni sa tu rawa ga na veikau, qaravi yani na veika lelevu e dodonu me qaravi kina. Ra vulica beka na tavaki ni kau kei na kena varoti na veikau, me rawa ni rawarawa kina na bula. Koya na vu ni kena tiko na veikoronivuli vaqo, vakabibi koya e tarogi tiko mai edaidai. Vinaka. Vinaka, ni bula vinaka, Domo ni Vanua. Ia, ni bula vinaka. Vinaka. Vakabula tale tu ga vua na dauvulagi dokai. Au vakavinavinaka na so ni taro me baleta tiko na kena sisi na qele. Ni vakamacalataka tiko na kena sivia ra sa voleka sara tiko ni bati ni wai. Au vakavinavinaka na sau ni taro baleta sa levu sara ga na wekada era sa teitei, sa voleka sara tu ga na bati ni vakabibi na CVR. Qai dua tale ga na ka oqo na ose. Ni ra sa dau sega ni dau vesu vinaka na ose, sa dau vakavuna tiko na nodra dau lako ni veikau, vakabibi ko ra sa lusu tu, e. Ni da raica na ose na vanua nodra gaunisala veisiga, sa lakolako sa lai vaka tu ga na ikeli. Ena gauna lako mai kina na uca, era dau muria sara ga mai na gaunisala ni ose ko ra dau vakavuna kina me ra dau sisi na qele. Ia sa dua na ka sa dodonu sara ga me sa vakalawataki na ose, me ra kakua ni dau biu wale tu ga, me ra dau vesu tiko, e. Vaka tale ga kina ko na pasi. Au rogoca tiko ni dua na kabani varau lako mai qo i valagi, varau volia tiko na pasi kece me cakava kina na pellet ni yaya, e. Mai valagi. Niu rogoca tale qori ni sa varau voli tale me lai qaqi tale kina na livaliva. Au kila sa na viavia kau levu, sau levu tale toka mai na, beka mai na gauna mai qo na pellet, na pasi. Kevaka sa na caka kina na pellet, vakabibi toka ga kina na kena sa lai qaqi kina na livaliva. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau ya, Pita. Ia, au kila ni so na ka qo e tauri cala tiko na veivanua, e. Na pellets, na ka ko e, na kaulu, ko na ka ni vurevure ni kaukauwa ka rawa mai na kena qaqi na kau ya, e vakatokai tiko na pellets. E sini mai pellets ko e dau caka kina na ka ni tini. Koya qo e tauri cala tiko ena loma ni dela ni vanua. Na pellets ya, ko na kau sa qaqi, qai pekitaki vakavinaka. Me kaukauwa vakavinaka, me rawa ni vakamai. Ya na yacana tiko na pellets. Koya ko qai vurevure tiko ni kaukauwa. E sega, me so sara nanuma tiko me mai pellets ni, sega, na pellets ni vakavure kaukauwa ya. Se ni pellets beka ni ka ni kisi beka ni China, se ka ni ka e dau lave kina yaya. Me dau taudonu toka na kena vakamacala vaya, vinaka. Vinaka, ni bula vinaka na damu ni vanua. Ia, mataqali. Na. Sega, au na noqu tukuna tiko yani o yau. Ena ko taro tiko yani kina. Na ivakatabaki dua tiko vei ira na itaukei ni qele koya e tiko vinaka tiko na nodra veikau, e. Au a via vakauta kina e dua na gone yabaki me vuli me tekivu mai na yabaki sa oti. Eratou sa vakadredretaka sara ga. A gone form 5, e. Era sa vinakata me lako me lai vuli tayaya. Na support letter ni ka ni me veikau na ka taucoko sa vakarautaka, nona mai vinakata o nona itubutubu. Sa qai sasaga vei iratou ya ga e dua na turaga ni Idia, dabe toka i kea, sa vakadredretaka sara ga. Kerekere ni ratou raica mada vavinaka na tabacakacaka ni veikau na nodra dau vakacurumi na gone. Koya me ra vakau yani me ra lai vuli. A ga na kerekere, vinaka vakalevu. Vinaka, io Pita, ni curu e dua na gone ena koronivuli ya, e caka vakaci? Ni curu na gone ena koronivuli ya? Dua sara ga na condition ko via vakadeitaki tiko. Dua e tukuna toka mai o koya, ke vinakata me vuli yani, se a tiko na nona iyau bula, e. Me na lai vakayagataki ena ka ni sivi yaya beka. Se varovaro. E dua toka na kena condition ya. Kena ikarua ko sara ga e via vuli. Baleta o koya, ni o sa vakaoti mai ka e bridging course tale tiko ga. Ni o lako yani i FNU. Via vaka tiko ya na kena ituvatuva. Ia era dau toka kina o ira na form 5, form 6, me ra vakadeitaka vakavinaka toka na kila ka me yacovi yani kina na veika lelevu tale so, ka vinakati tiko mai liu. Ena yasana vakavuli. Ke vinakata me ra vuli, me baleta ga na kena lai vakaroti na nodra iyau bula. E tadola tu, e tadola tu vakavinaka. Au sa veivakayaloqaqataki vua na turaga e taro saka tiko mai. Ni yalovinaka ni vakadeitaka tale mada mai na nomuni vola kerekere vaka kina na cauravou e vinakata tiko me mai vuli, vinaka. Na ka au vakabauta, Pita, e daumaka me na soli na nomuni naba ni talevoni. Kena mani tavere tale na veitalanoa, e? E rawa ni drau veiqiriti. Vinaka, na noqu naba ga ni talevoni na 9464010. O Pita. 94. 946 4010. Au vakabauta ni sa na rairai taura mai Tubu i Kelera, drau sa taura beka na naba ni talevoni ya. Ia, ni bula vinaka na Domo ni Vanua. Marama mataqali. Vinaka. kerekere tiko ga vei iratou na tabana ni waka tu, e. Ni ratou dau authorise taka ke dua na laiseni me soli, uasivi o ira na logging contractors. Vata ira na dau, era dau kati gravel ina takiqereqere. O ira qo me dau advice taki vinaka vei iratou na itaukei ni qele. Me baleta e levu na itaukei ni qele era qai dau lai vatubu veiba tiko ina, kera me ra lai sogosogo. E nodratou job sara ga o iratou me ratou advice taka ina side ruarua. E vakauasivi tale ga na nona, o iratou na contractors. E levu na gauna era abuse taka tiko na vei, uasivi na logging, ko e matai ni taro a lako tiko yani mai vei kedatou qori. Vata tale ga ina tabana ni takiqereqere. Donu me da nanumi. Da nanumi na kawa iTaukei. Baleta ira na vasu ra cakava ga na nodra iyau. Na kena ivakadinadina qo ko na bauxite mai Bua. E vica na load, vata na dumping area, se vini tu ga qo na qele, vata e vica e sega ni saumi, e se bera ni lako tu mai na kena iyau. E tiko na ririko. Dodonu me rai sara vakayalomatua na iTaukei. Me da raici ira era ra muri tiko mai qo. E maroroi vakavinaka na iyau bula ni noda vanua. Qele vakakina na kau vata na loma ni wasa bula. Na vakalevu, e tikina o Nila, e valu. Vinaka, vinaka vakalevu sara mataqali, sa vo tale ga qo ke 7 na miniti me 8 na kaloko me cava na veitalanoa. Au vakabauta tu Meli ni tiko so na ka na gadreva me na vakaraitaki ena isoqosoqo ni kena sagai me vakabulabulataki na tei kau mai na nodatou loma ni yasana. Vinaka vakalevu. Vakabauta ni tiko na tuvatuva tiko tale ga na gagadre. Me vakabulabulataki tale na tei kau, me tei tale so na kau dina vakaitaukei. Sa yali tiko na dela ni vanua, na vuku ni veivakatorocaketaki e yaco tiko mai, kei na toso tiko ni teitei. Sa tiko na gagadre ni lewe ni vanua, na dela ni vanua vakaturaga me vakaqaqacotaki tale na kena tevaki na veikau dina vakaitaukei. Me rawa ni kua ni yali vei keda na veika eda kilai tani kina, kei na veika eda veiyacanikaya, na veika e tu vakavolivoliti keda kei na noda iyau bula. Ia, vinaka, dua tale na ka qo ni o vinakata mo tekivutaka na nomu iteitei, na musumusu na veikau, e. A cava na rawa ni kena kika vakayagataki na kau me vakayagataki na me buka se so e taga na kau mai bitu yani. Tana, vana dau caka na teitei, tana kau me buka. Tale ga e varo me kau ni vale, na tuvatuva caka tiko mai na koro, e. Na kena tuvatuva vou qo sa sega ni qai vinakati me vakamaumau-taki na kau. Kaya mada na vaka daru a vosa tiko mai ya me baleta na ose, na kemudou dou vakayagataka na ose na nomudou sala ni veilakoyaki se vakaivei? Keitou vakayagataka tale ga na ose. Io. Sega soti sara ni dua na ulubale levu na ka baleta na ose. Na veika ga meda kila na lewe ni vanua, ni da sa via ta kau, koya na batiniwai, na batiniwai taucoko me kua ni ta na kena kau. Me maroroi. Me rawa ni maroroya tiko na veika e vakacacani mai cake, me maroroya koya me kua ni vakadukadukataki na uciwai. Me vaka na nona vosa tiko mai na wekaqu ya mai Ba, se mai na vuku ni vakacacani ose. Keitou vakayagataki ose tale ga. Io, na tuvatuva e tiko kei na veivakasalataki sa yaco tiko mai na koro, me kua ni ta na kau e tiko voleka e batiniwai. Ke o sa teitei, teitei loma ni vanua, kua ni teitei voleka e batiniwai, mo kua ni vakadukadukataka na wai. Baleta dua na iwiliwili levu ni tamata era vakayagataka tale ga tiko ga na wai keitou tiko mai kina mai cake. Vinaka Pita, gonevuli, na kena inaki ni dua na kena tei na kau e batiniwai me baleta me taura na qele. Vakaivei sa tukuni qo me kua na teitei batiniwai? Ia, me baleta tiko na ituvatuva ka vakatokai tiko beka na musu kau beka se na code of logging practice, e? E macala tu vakamatanitu ka curu tiko mai na 1992 Forest Decree. Ira na musu kau taucoko e, ke rabalailai sara na wai me 10 na mita mai na batiniwai me ra Teitei. Me ra kakua ni ra teivaka, e? Me ra kakua ni ra tavaka, se ra taya, se ra musuka. Ya na lawa tu ya. Ka qarauni sara tiko vakavinaka me vakavosa tiko kina o na wekaqu mai Rewasau. Ia vei keda tale ga na teitei saka tiko, qo na ka me da yadrava vakavinaka. Na vakatu ni noda bula ena vakatau tiko ena veika eda cakava. Kevaka eda sa da musuka ga na kau ra tiko bati ni uciwai, na namaka tale tiko ga ni na levu mai na sisi ni qele. E dua tale na yasana, kevaka iko sa teivaka, tavaka, se o taya, tovolea mo teivaka tale. Me rawa ni dei toka kina na veika lelevu e rawa ni kauta mai na sisi beka ni qele kei na veika tale eso. Ka ra toka ya me ra tavulona tiko na wai, veivurevure ni bula tiko vei keda. E mada mataqali kau vakaivei ko e kau vinaka me da tea ena yasa ni bati ni wai ya, me rawa ni taura toka na qele. Vinaka na tamata ni veikau ni dau raica e dua na so ni wai se na water source area, koya me dau, se veibati ni wai. E dau vinakati sara ga me teivaki kina na veikau ni Viti me vaka na vesi, na kau damu, kau vula, na koka me vakatukuna tiko na wekaqu mai Rewasau. Vakakina na levu tale na veikau, kau ni Viti. O ira na kau ni Viti era dau maroroya vakavinaka na noda veiso ni wai. Levu tale tiko na kau, e levu. Na dakua, na yaka, na damanu. Kena ibalebale na kena itei sa tiko vei keitou. E tiko vei keitou. Tiko vei keitou. Vinaka, ni bula vinaka na Domo ni Vanua. Ia, ni bula vinaka. Vinaka. Au via taroga tiko ga kevaka e musu e dua na loga ni veikau levu, e dau caka beka so na environment impact assessment, me da lako na lewe ni vanua me da raica na vakacaca cava e rawa ni kauta mai na musu kau. Vaka na wekada mai Ba e tukuna tiko o koya na kelikeli, keli qereqere. Au kila ni se bera ni dau keli na qereqere, e dau biu mai vei keda na lewe ni vanua na notisi, na EIA, mai na Environment Impact Assessment, me da dau lako yani, me da dau lai cakava kina na noda itukutuku o keda lewe ni vanua, na vakacaca cava ena kauta mai na kelikeli. So na gauna au dau lako na Environment Impact Assessment vaqo, e dau lala sara tu ga. Au kerei keda na iTaukei, ni sa dau raica na ka vaqo, da lako yani valelevu, da vodo yani na keria na basi, me da lai tukuna kina na vakacaca cava e rawa ni kauta mai vei keda na kelikeli. Vakabibi so na kelikeli e lako tu qo, era kau tiko na vatu lelevu na qereqere, na gauna e lako mai kina na wai lelevu sa tatakoso sara ga na wai. Baleta na ivakamalumu sa sega, e. Sa takoso sara na loma ni veikau, sa lai yaco tale ni so na loma ni koro. Kerekere. Ke sa dau caka na EIA, da lako yani valelevu. Vodo yani na basi, dua na basi high-tech keria. Me da lai cakava kina na noda itutu, tutu. Me da rawa ni kila na kabani se matanitu na vakacaca cava ena rawa ni kauta mai vei keda. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ia, na nomu dau veivakadeitaki na turaga na marama, ni sa mai tabaki kedatou na gauna. Alimeci. Vinaka. Dua ga na veivakananumi vei keda na lewe ni vanua. Meda nanuma tiko na qele. Na veika eda rawata, na veika eda vinakata me saumi kina na nodra vuli na gone. Na veika eda vinakata me vaka na levu vei keda sa da lako mai Suva raica na veiyaya lelevu, da vinakata me noda tale ga. Eda kauta mai vei na kena isau. Eda kauta ga mai na noda qele kei na noda veikau. Na veika kece qo, vakauasivi keda na tiko na koro, na veika kece qo eda gadreva tu. Meda, eda ga na veika, me yaco sara mada ga na noda voli ni noda recharge. E kau mai vei na kena isau. Eda kauta ga mai na qele koya eda taukena tu qori. E ka bibi vei keitou na tabana ni wakatu. Meda nanuma tiko ni veika kece qori e vu ga mai na noda iyaubula. Eda taukena tu, koya e dodonu kina vei keda. Meda vagataka, da vagataka vakamatau. Timeli, veivakadeitaki vei kemudou na veiwekani. Vinaka vakalevu. Dua na veivakadeitaki vei kedatou na tiko mai na veiulunivanua mai cake. Ena vuku ni kena maroroi na noda iyaubula. Sa ka bibi meda tuvatuva vakamatau ena vukudra na noda kawa ena veisiga ni mataka. Noda tuvatuva ka vinaka ni siga na gauna oqo, nodra bula vinaka na noda kawa ena siga ni mataka. Ke noda sa tuvatuva cala, ira na noda kawa era na vakayayama ena veisiga ni mataka. Era na tarogi, cava nomu kau? Era na dusia tale e dua na kau sese. Baleta ni sa sega nona kau dina. Cava na manumanu, era dui sega tale dua na manumanu sese. Baleta sa sega nodra manumanu dina. Noda tuvatuva cala na bula na gauna oqo. Nodra vakayama noda kawa na siga ni mataka. Na veivakadeitaki, meda maroroya na dewa bula, baleta mera na bula vinaka kina noda kawa na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Peter. Vinaka, sa vakavinavinaka ga vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vakakina na station ni walesi totoka oqo. Na noda mai vakabulagoci tiko eso na itukutuku ka da vakekeli tiko kina, me vakarogoi tiko yani na noda vanua meda kila. Ia na tabacakacaka ni veikau e tadola tiko qori. Voleka ni veitauni taucoko qori e tiko kina na kena valenivolavola. Ke dua na ka o ni raica, se o ni vinakata, se o ni taleitaka, era tu ga qori na veivalenivolavola ni tabacakacaka ni veikau. Ni solia mai kina na nomuni nanuma se na veika o ni vinakata, ni vola mai vaViti, kevaka o vulagi Idia, vola mai vaIdia. E rawa ni mai vakadewataki ga ka vakadeitaki sara na kena vakacokotaki yani se na veika o ni vinakata, o ni nanuma me bulagoci kemuni kina na tabacakacaka ni veikau. Sa nuitaki ga ni da na maroroya vinaka tiko na noda iyaubula me dei kina na wakatu ni noda bula, vakabibi o keda na iTaukei eda bula tiko edaidai, kei ira era mai bula tiko ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu. Karua, sa vavei? Warai, au vaqara dua na vanua meu vakatubu ilavo kina. Qai ki na Fijian Holdings Unit Trust. E totoka ni da tauyavu ga na 50 na uniti ka lailai na kena isau. Ena qai vakatumuri na maketi ni voli sea, na maketi ni buli yaya, maketi ni vakau itukutuku kei na vica tale. Ia cava au na taura lesu? E saumi vakatolu na tuba ena veiyabaki. A rawa ni digitaka me vakasucutaki tale se saumi vei iko. Veitaratara sara mai ki na 9991718 se na 3317152. Fijian Holdings Unit Trust, na digidigi naba dua ni vakatubu ilavo. Eda vakarorogo tiko oya ki na porokaramu Na Domo ni Vanua, ena veitokoni ni kabani gugumatua na FHL Fund Management Limited, ena Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.